mis vaid kuskil ala maal või põllul, siis viidi ta ida poole või kogu poole sinna põllule rohkem. Ja siis ta töötas mitte ametlikus ilmateenistuse nimekirjas, vaid oli, mis ta oli seemne kasvatuse, noh, ütleme... Sordikasvanduse, jah, oli ja niisugune asutus oli tol ajal, mis pärast oli ta siis Sordiaretsu instituudiks kunagi hiljem. Ja sellepärast ta siis leiti, et on väga madal temperatuur ja kontrolliti ja ta oli igati noh, kõlbulik. Ta isegi vahetuspäevikus oli veel miinus 44, oli aga see temperatuuri termomeetri parand oli miinus, tähendab oli pool kraadi oli see parand ja siis võeti ta siis paha, nii et ta siis ametlikult jäi kuni tänase päevani on siis miinus 43,5 kraadi. Ajalehtedes ilmusid teated tol ajal sellel kuupäeval, et Võrus oli isegi miinus 50 kraadi oli mõõdetud, aga see pandi kohe kahtus alla, sellepärast, et noh, seal peavad ikka olema korralikud termomeetrid ja mida sa tead, kus kohast ta mõõdeti käki maapinna lähedal, seal võis tõesti olla külmem. Sellepärast, et noh, tal maapinna lähedal praegu ka lumepinnal on alati on see temperatuur tavaliselt madalam kui selles meteoroloogilises zoonis, kus need on kõik mõõdetud, eks ole. Ja ütleme, möödunud aastal me veel vaatasin ühte Jõgeva näitu, seal oli temperatuur meteoroloogilises zoonis oli, kas ta oli miinus, no ütleme, kuskil miinus 15 oli, siis lumepinnal oli ta ütleme, miinus 20 ja siis oli seal kirjutatud, oli maapinnal ja maapinnal oli ta veel 5 kraadi oli soojem veel kui oli see 2 meetri kõrgusel. Saaksin mõtlema, et äkki mingi viga, aga siis mõtlesin muidugi, see on ju lumekate oli tol ajal oli ju, ütleme, kui 30 sentimeetrit lund, see on nagu vati tekk on maapinna peal. Ja sellepärast ongi see agrometeoroloogid ju väga huvitavad sellest, kui paks on lumikate, kas ta on kohev, eks ole kohev, lumikate on palju paremate isolatsiooni omadustega, eks ole ta kaitseb neid oraseid, kui orased on jälle tulevad, jäävad külmakätte või satuvad siis külmoosse vette, siis võib juhtuda endega igasugused algmassid, nii et sellepärast on jah, mõnikord on see lumekate all on palju soojem kui kuskil 2 meetri kõrgusel, nii et seal võid isegi pluss temperatuurid olla mõnikord, nii et olen ka leidnud sellised, kõik oleneb muidugi sellest talvest seal. No ja Jõgeva, sellel samal külmal tõnisepäeval oli külmus, see on ilus legend, ta tegelikult ilmselt oligi tõsi, et Petseri jaamas külmas välja ära terve vagunis viin, eks ole. No viin võis olla võibolla natukene lahjem, eks ole, mitte 40 kraadi või tegelikult võibolla 40 kraadi või ka 50 kraadi juures tõesti ära külmuda. Aga seda, et midagi tõsi on, näitas see, et riigi amet ütles, et seda viina võib müüa, kui need korgid ei ole pealt ära kerkinud, et selle külmaga, eks ole, korg oli just peal, siis seda viina võis pärast üles soojendumist jälle müüa, nii et ilmselt oli ikkagi see viin oli ikka külmunud ja tõesti oli sellised suure külmaga esinesid subtuuidud asjad. Siin on praegu sellest raamatust on jälle pakase edenavel Jõgeval, siin on esimesel kohal on siis see sama rekord, teisel kohal on siis 40,2978, siis on paari korral on 40,0 ja siis tuleb edasi, kuni on siin praegu 10. kohal on siis see, mis on teil samba peale pandud, see on siis selle sajandi rekord on siis miinus 36,7.
Nii. Ja nüüd tuleb järgmine tabel. See on siis, võtsin järgmise tabeli, põneva tabeli sellest raamatust siin Jõgeva kohta. See on siis Jõgeva koht 70 aasta jooksul. Siin on see näitab, et Jõgeva on tõepoolest üks Eesti kõige külmavaid kohti. Sellepärast, et esimene koht 27. Talvel on kõige külmav koht olnud Jõgeva. Teisel kohal on olnud 14. Talvel. Ja siis on näiteks on muidugi neid talvesid olnud, kus mitmel pool on olnud palju külmav. Näiteks siin on alles neljas koht on 9. Talvel. On, nii et mitmel pool on olnud palju külmav. Näiteks huvitav kombel just viimastel aastatel on väike Maaria on läinud nagu Jõgevast ette just selle külmuse poolest. Nii et kui võtame 1971 kuni 2000 sellise tabeli, kus on keskmised temperatuurid, siis jaanuaris ja veebruaris on Jõgeva jääb alla sellest väike Maariast. Nii et väike Maarias on mõnel korral, või nendel aastatel mitmel korral on väike Maaria külmav on huvitav kombel. Keskmised, see on õige. No keskmised, jah. Aga ütleme, äärmuslikud näitajad, miinimume on ikkagi edamel, on Jõgeva edestab. Kuigi mõnel paaril aastal on ka väike Maaria on seal ette, ma vaatas igaks juuks seal niimoodi üle huvitav kombel. See näitab, et Jõgeva on tõepoolest külma pealinn, eks ole. Väga sageli öeldakse, et teine külm koht on Kuusiku, eks ole. Aga Kuusiku on, mul on siin kaks kolleegi, väga, kes teavad minust rohkem öökülmade suhtes. Ja Laine ja võib mind parandada, või Helle Raudsev võivad mind parandada, et Kuusiku on samuti väga põnev koht öökülmade suhtes, sellepärast, et mõnikord on Jõgeval on öökülmasid väga vara või väga hilja ja teinekord siis Kuusiku ka tuleb esile, mõnikord aga Türi, eks ole. Aga vaat seal tulebki, ma arvan, et seal tulebki esile see mikrokliima erinevus. Vaat Jõgeva meteoroloogia jaam praegu asub seal teise pool jõge ja ta on selline lauge jõe org, ja seal eemal on näha siis need voored, eks laimuse voor, ja seal võib-olla tuleb siis seda jahedat õhkul laskub siis siia ilma jaama poole. Ja midagi sarnast on ka seal Kuusikus, ka seal on selline lame lohkide olema, ma küsisin nende kolleegide meteoroloogide käest, kes on seal käinud. Nii et sellepärast võivad tulla siis sellised öökülma ohtlikud kohad ja sellepärast on siis nii Jõgeva kui ka Kuusiku on saanud tuntuks just öökülmade suhtes. Aga Kuusiku selliste talve absoluutsete miinimumtemperatuuride poolest ei paku konkurentsi Jõgevale. Rääksime enam võigust. Jaa. Nii. Ja nüüd on siin üks kaart. Meie instituut andis välja sellise ilusa raamatu. See on Eesti ilmariskid. See anti välja täiendatud ilmusta kaks aastat tagasi. 12. Aastal ilmus välja. Ja seal on praegu absoluutselt miinimumtemperatuurid aastatel 1961 kuni 2010. Siin on näha nüüd selline tumedam ala, siin hästi paista välja, aga Jõgeva, Tiirikoja on külm ja Võrukant on siin külm ja Kimmiste on siin samuti külm. Ja siis Narva oli külm ja siin natuke tegu Kuusiku kant. Ülemud, näete, see kant on päris soe, ka need miinimumtemperatuurid kujutage ette, mis on miinus 28 kraadi selle miinus 40 kraadi kõrval või miinus 29 kraadi või 27 kraadi
ikka sellised tõelised talved on ikkagi siin pidapool. Nii, nüüd räägiksin natuke aega ka külmalainetest. Vaat külmalained, see label on võetud ka sellest teadlikust. Külmalained on sellised päevad, kus õhutemperatuur äkitselt langeb kaunis madalale. Ja see külmalaine on ohtlikuks tunnistatakse, kui ta on 5 päeva või rohkem on ta 5 päeva või rohkem on ta väga ohtlik. Kui ta on üle 3 päeva, siis ta on juba ohtlik külmalaine. Ja siin on praegu mõned külmalained on siis toodud välja -30 kraadi ja madalam ööpäev on temperatuur 61 kuni 2010. Ja seal on siis näiteks siin oli Võrus oli 1978 oli detsembri lõpp jaanuaris oli 4 kraadi oli alla 30 kraadi oli pidevalt ja siin on siis 1987 oli Tartus Teraveres oli 8 päeva tähendab üle nädala püsis selline temperatuur kus vara hommikul langes temperatuur alla 30 kraadi. Nüüd küsimus jälle teile, millal on kõige külmem aeg ööpäeva jooksul? Vastu päikest tõusul, enne päikest tõusul. No jah, tähendab õige vastus on veidi aega pärast päikese tõusul. Sel juhul, kui on selge öö, asi on selles, et päike hakkab küll paistma, eks ole, aga ta on niivõrd madala, et ta mitte midagi veel eriti õhku ei soojena, nii et päike peab teatavale kõrgusele tõusma, siis ta hakkab seda õhku soojendama, siis soojendab ka seda õhku seal maapinna lähedal, nii et praktiliselt mingi aeg pärast päikese tõusu, te võite kontrollida internetist, kellel on, vaatate, päike tõuseb ja siis vaatate internetis, millal hakkab see temperatuur seal tõusmaks olema, nii et täna oli, no seal meie internetist küll poole tunni kaupa, aga väiksemalt ajavahemikku seal käib kõik tunni ajaste vahelega, seal te nii hästi seda jälgida ei saa, eks ole. Tegelikult on selles tabelis on meil puudu, on Jõgeval oli tegelikult see ohti külmalainega 1940 ja 1987 oli ka jaanuaris, nii et oli sellised pikk külmalaine, mis tõepoolest tekitas sellist ohtlikku olukorda. Külmalained on, muidugi ta kõik oleneb sellest, kus kohas me asume. Näiteks kui me räägime, et meil oli külmalaine, oli 30 kraadi, siis Aasias Siberis kogutakse naermaks ole, mis on, see ei ole midagi. Meil on ainult, kui on 60 kraadi, 50 kraadi, vaid siis hakkame külmalaineks nimetama asja. Et see kõik oleneb sellest ja nii et Pauku pakane, kui te lugesite, vaatasin, et Pauku pakane võiks olla Indias näiteks +5 näiteks, eks ole, nii et meil on kõik asjad muidugi devalveeruvad, nii et ajalehed praegu kirjutavad väga naljakalt meie jaoks. Näiteks kirjutati, et ligi 10 kraadise Pauku pakase juures puhastati lindusid, mida oli seal niimoodi. Ligi 11 kraadise paukuva pakase juures tehti filmivõtteid tapajaamas. No, pakane ei paugu tegelikult 11 kraadi juures, eks ole nii, et ja nii, et kas keegi on kuulnud pakase paukumist? Ikka, jah. No, aga paljud ilmselt need ajakirjanikud, kes seda kirjutavad, ilusti kõlab, eks ole, pauku pakane, eks ole, kui on ikka pakane, siis ta ikka paugub, tead, aga ei paugu, tead, meie arutasime, ma kolleegidega arutasime, et meie pakaseks peaksime nimetama -25 kraadi ja sellest madalamad külmavad temperatuuri, et siis ta võiks pakane olla, eks ole, aga ja siis kärepakane on siis -28-30 või midagi sellist, eks ole, see kõik oleneb muidugi riigist. Ja nii et
Muidugi viimases maalees ma kirjutasin, millest pakane paugub, eks ole. Seal on aiad eibas on ta siis, kui on ta järsku tuleb öökülm, või ta mitte öökülm, vaid selline kõva külm. Ja seal nendes teibastes või no, ütlema, majas endes on veel niiskust ja siis see kõvasti paisub ja tekitab sellist raksuvat heli. Kui siis järve jää võib teha paukusid, kui ta temperatuur muutub või siis on ka maapind on lõhkenud suure pauguga nagu ma mäletan 1909 ja lõhkes seal Lätis ühes linnas Liibavi linnas lõhkes maapind ühel turul suure pauguga, nii et see on, ilmselt oli seal väga kuva pakane, nii et see pakane võib tõesti paukuda mõnel juhul. Aga millest paukus see, võib-olla te taga kuulsite, et oli, see oli eile või täna, oli Hiiumaal oli kõva pauk käinud, ja, aga selle pauku põhjust ei oska keegi praegu veel öelda, sest maavärin ei olnud ja lennukid ei lennanud ja kõik muud. Lugege internetist, seal midagi oli kommentaare. Nii, ja nüüd jõuame tuulekülma juurde. Tuulekülm on selline põnev asi, mis on eriti viimastel aastakümnetel on muutunud aktuaalsemaks, sellepärast, et noh, kui vanasti käisime koolis, näiteks mina käisin koolis, siis Paides korralik termomeeter oli koolimajas, me teadsime, et kui 20 graadis võisime koju jääda, siis me hiilisime sinna koolimaja juurde, trepist läksime üles, vaatasime miinus 22, siis ruttasime ruttu kooli ilma, et õpetajad saaksid meid kinni nabida, eks ole. Ja praegu on jälle haridusministeeriumis on seal antud välja käskiri tuule külma kohta. Et seal teatava temperatuuri juures on võimalik, et lapsed jäävad koju. Ainult, et see tuule külma, see täit on täiesti ise suune selle, mida esiteks ta sõltub sellest väga palju, kuidas tema on leitud. Näiteks paljudes riikides on see tuule külm on arvutatud teissuguse valemite kui teisel riigil. Näiteks see ingliskeels on ta wind chill. Esimest korda tehti see Antarktikas kaks Ameerika polaaruurijad igavlesid ja saaksid mõtlema, et kuidas see igaüks teab, et kui on tuul puhub näkku ja külm on, mida kõvem tuul, seda külm on, eks või. Et kuidas seda mõõta, et nad panid mitmesuguste tuulte juures, panid sellised plastikad pudelid välja ja siis mõõtsid selle temperatuuri ja siis arvutsid seal, said oma tabeli. No sellega läks palju aega, aga see ei külmanud mitte ja 2002. aastal tehti selline tabel kanadalaste poolt sellise viisil, et võeti tuulekanal, see tuulekanalis pannakse kõvasti tuul puhuma mitmesuguste kiirustega ja siis temperatuuri alandati ja tõsteti ja pandi sinna katse jänesid sinna palja näoleks ole. Ja pandi siis temperatuuri, neid andureid pandi näo külge, sest teatavasti on see tuule külma mõõdetakse näo peal, mitte kuskil kere peal. Ja pandi siis mõõdetakse keha temperatuuri ja siis leiti väga keeruline valem, on see palju igasugused astendajad ja kõik muud. Ja siis arvutati välja selline tabel. Nii et siin on praegu tuule kiirus meetrit sekundis ja siin on siis temperatuurid. Nii et näete, siin on praegu 0 graadi. Kui 0 graadi on välistemperatuur, kui on tuule vaikne, siis väljas on ka 0 graad, eks ole. Aga kui on juba 10 meetrit sekundis on tuul, siis meie nägu tunneb, nagu oleks mitte 0 graadi, vaid miinus 7 graadi oleks. Muide, see tuul ei ole mitte tavaline tuul, vaid 10 meetri kõrgusel see tuul. Ja peale selle peab ta olema 10.